Biag ti tao. Naimbag nga oras ken aldaw kadakayo amin. Ita gundaway, isagutmi ti part 1 ti pakasaritaan a napauloan Ti Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Nasaysayaat la nga awan mabangonan ti anakko nga amanan no kasto met la kenka a manangallilaw. Eva, please. Anakko met ni baby. Adda met karbengak kenkuana. Ladingitek, Fred. Ngem dika pay la maawat ita. Isu a pangngaasim, pumanawka koman. Nay, apay met ngay a kasdiay ti imbagbagam iti ama ti anakmo, anakko? Nasakit la ngamin ti nakemko. Agingga ita, nasakit ti nakemko, nanang. Eva, anakko, kasapulam ni Fred. Kasapulam ti tulongna para iti impasngaymo. Diak pagtatakkonan ti aniaman nga idiayanna a tulong, nanang. Kabaelak nga isakat ti panagbiagmi nga agina, nga uray awan daydiay a lalaki. Eva. Nasaysayaat la nga immulak iti panunot ti anakkon a natay. Ngem ti ibagak a sibibiag ti amana, ngem saanmi met la a mabukodan. Ta adda ket ngarud pamiliana. Adda pamiliana a kainnagawmi kenkuana, nanang. Apay ngay nga ipaidammo iti apokok ti amana? Madi a ti kasta. Nagasatka latta. Ta uray no kasdiay ti inaramid ni Fred kenka, madlaw nga interesado pay laeng iti anakna kenka. Basta, nasakit pay laeng ti nakemko nga agingga ita. Diak pay la nakasagana a mangyam-ammo kenkuana iti anakmi, nanang. Naggapuam, Fred? Naggapuak idiay balay da Eva. Napanak nangted iti allowance ti anakko kenkuana. Ala, sumrekkan. Amangan no adda manen sabali nga ar-aramidenyo iti daydiay nga Eva. Amangan no maadianto manen ti anakyo, ha? Aniaka la ketdin aya? Dika man ngamin agpampanunot iti saan a nasayaat. Awan ti madi nga ar-aramidek. Nalpasen ti amin kadakami ken ni Eva. Nagbaliwakon, baket. Nagbabawiakon ti inaramidko. Diakton uliten daydiay. Rumbeng la a dimon uliten. Ta no agaramidka pay iti diak magustuan, ha! Nasaysayaat la a mawatak-wataken ti pamiliatayo. Ne, saan a. Dika koma agsasao iti kasta, baket. Patpatgenkayo ken ni Jonia. Diak kayat a marakrak ti pamiliatayo, Helen. No kasta ngarud, agbalbaliwkan a mamimpinsan, Fred. Jonia, anak, napagsaritaanmin iti inam daytoy. Ket napagnummoanmi a masapul a maammoam ti maipapan iti daytoy a banag, anakko. Ha? Ania dayta, Daddy? Ay. Adda kabsatmo iti sabali a babai, anakko. Addan panunotmo. Ket patiek a maawatam ti kayat a sawen ti naibagak. Ket kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Saan la nga iti inam ti pagkiddawak iti pammakawan. Isu a pakawanendak koma. Daddy. Nagbabawiakon daydi nga inaramidko. Isu a pakawanendak koma. Helen, ipakadak koma ti ipapanko idiay balay da Eva. Ha? Mapanak ita iti ayan ti anakko. Ta innak ikkan ti allowance-na. Kasta lattan ti ar-aramidem. Tunggal agsueldoka, diay anakmo iti ruar ti priority-m. Helen, dakayo ken ni Jonia ti priority. Maawatam koma met no ikkak iti suporta ti anakko. Ibagam man ti agpayso, Fred. Adda kadi pay panagayatmo iti ina ti anakmo? Awan a pulos, Helen. Sika laeng ti linaon ti pusok. No kasta ngarud, sardengamon ti mapmapan iti balay ti kabitmo. Masaksaktanak iti kasta nga ar-aramidem. Ni Dindin nga anakko ti makagapu no apay a mapmapanak idiay. Ammoka! Umayko ikkan iti allowance ti anakta, Eva. Sige. Yawatmon ditoy ayan ti ridaw. Dikan sumrek, ta amangan no makitanaka ti anakko. Eva, manon a tawen ti napalabas a kastoy ti ar-aramidem. Kanayonmo nga ilemmeng ti anakta kaniak. Kaano kadi nga yam-ammom kaniak ni Dindin? Saan pay nga ita ti umno a kanito, Fred. Ala, yawatmon ti kuarta ta pumanawkan. Pangngaasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyamanak. Ala, pumanawkan. Dakkelen ti apokok, Eva. Wen ngarud, Nanang. Nagbiit a naglabas ti aldaw. Ngem agingga ita, dimo pay inyam-ammo kenkuana ni Fred nga amana. Pudno nga um-umay ditoy balay a mangmangted iti allowance ti apokok, ngem dimo met mayasideg ti anakmo kenkuana. Saan siguro nakasapulan dayta, Nanang. Anakko, dumakdakkelen ti anakmo. Inton addan nakemna, sigurado, sapulennanto ti kinasiasino ti amana. Naglaka ti solusion dayta, Nanang. Di ibagakto a natayen. Na, ania metten ti kasta nga ibagbagam, anakko? Ay, madi ti kasta, a. Kitaem man ti inaramidko kenka. Diak impaidam ti amam kenka. Naam-ammom ti amam nga uray saankayo a nakapagdenna iti napaut, ta adda ket ngarud met sabali a pamiliana. Oh, Nanang. Eva, anakko, punasemon dayta aguram ken ni Fred. Dika agimula iti sakit ti nakem. Ta sikanto met laeng ti marigatan. Naimbag nga orasmo, Pilar. Oh, ay, nakalagipka met, Dulfo. Pasensiakan no itaak la manen nga umay. Dika madanagan, ta nairuamakon. Diak met ketdi segsegaan ti umaymo, a, Dulfo. No umayka, salamat. Ngem no saan, ayos latta kaniak. Total, naruamkamin iti anakko. Malala, sumrekkan, Dulfo. Agyamanak, Pilar. Kumusta metten dagiti agina? Ay, ket mayat latta met, a. Kaasin Apo Dios, nasalun-atda latta nga agpadpada. Ket sarsarungkaran met la kadi diay ama ti apokota? Wen met, saan nga agsarday a mangmangted iti tulongna kadagiti agina. Rumbeng laeng a. Putotna ngarud, di suportaranna. Itedna amin a masapul ti anakta. Fred, alaemon ti putotmo iti ruar. Ta ditoy balayen ti pagnaedanna. Ha? Tapno awanen ti rason ti ipapanmo idiay. Ammoka? Pagpampambarmo ti anakmo. Ngem, kinapudnona, diay kabitmo ti sarsarungkaram idiay. Saan a pudno dayta, Helen. Ammom, Fred, masaksakitanak iti ar-aramidem. Ti kanayon nga isasarungkarmo iti balay ti kabitmo idi. Helen, ammo ti Dios. Awan madi nga ar-aramidek. Dandaninto pay dinakon kayat a kasarita ni Eva. Pudno a mapmapanak iti balayda, ngem apagbiitak la idiay. Saanak a makapagbayag idiay, ta pappapanawennak a dagus ni Eva. Ay, basta. Aramidem ti imbagak. No kayatna ti makaadal, agnaed ditoy. Ngem no dina kayat, sorry. Ngem talaga a dikan palubosan a makisinnarak iti anakmo. Ania? Diak umannugot, Fred. Apay koma nga itedko ti anakko kenka? Eva, diak kayat a maisardeng ti panangtedko iti suporta iti anakko. Imbagak met kenkan ti kondision ti asawak. Saanka a pilpiliten a mangted iti suporta ti anakko, Fred. Kabaelak a suportaran ti anakko nga uray awanka. Eva, kayatko la a maipaayan iti napintas a masakbayan ti anakta. Uray agsublinto met la iti sidongmo, apaman a makalpas iti panagadalna. Dimo tagibassiten ti kabaelak, Fred. Uray awanka, mapagadalko ni Dindin. Ulitek, diak pagtatakkunan ti aniaman a maitulongmo kenkuana. Isu a dinak butbutngen. Nanang, apay a kanayon nga umay ditoy balay ni Tata Fred? Asino kadi ni Tata Fred iti biagyo? Kua, nakautang kaniak daydiay a tao. Dina ngamin maigulpi a bayadan ti utangna. Isu nga installment ti pampamay-anna. Ay, isu met la kanayonko a makita nga adda itedna a kuarta kadakayo, Nanang. Wen a, ta idarumko no saan nga agbayad. Ha? Ken dimo as-asidgan daydiay a tao a, no umay ditoy balay. Ta amangan no ania ti aramidenna kenka. Ha? Apay, Nanang? Dakes kadi daydiay a tao? Kua, saan met ketdi ngem, basta, awan ngamin panagtalekko iti daydiay a tao. Tilmonemon ti pride-mo, anakko. Dikan agpatangken, ta agdadata met nga awan mabalinta. Makilablabadaka laeng, anakko. Awan permanente a trabahom. Kasanonto laengen ni Dindin? Agsakripisiota pay laeng, anakko. Aganusta nga uray mayadayo ni Dindin kadata, ta para met laeng iti pagsayaatanna dayta. Agabroadak, Nanang, tapno maisakadko ti panagbiag ti anakko. Ania? Igagumaak ti makaabroad. Ket ania't aramatem ngay a kuarta, anakko? Ni Tatang, agpatulongak kenkuana. Masapul a makaabroadak sakbay nga ageskuela ni Dindin. Isu nga asidgak ni Tatang, bareng adda maitulongna kaniak. Sige, anakko. Tulonganka. Ikkanka iti kuarta nga aramatem nga agabroad. Pasensiakayon, Tatang, ha? Awan aniamanna. Pagrebbengak ti mangtulong kenka. Ta anakka ket ngarud. Adda urnongko. Ta ik-ikkandak dagiti kakabsatmo iti kuartak, nga uray addan kabukbukodanda a pamilia. Daydiayton ti aramatem nga agabroad, no talaga a desididoka a mangged iti ballasiwta. Kaano nga umay ti kabsatko, Daddy? Diyo met la yawid ditoyen. Kayatkon a makita ken maam-ammo. Ay, saan a palubosan ti inana, anakko. Ha? Ngem dika madanagan. Patiek a makapanunotto met laeng ni Eva. Bareng umannugotto met laeng nga isangpetkon ditoy balay ti kabsatmo. Anak, kumusta met ngay ti panag-apply-mo para abroad? Madaman ti panangipagnak iti papelesko, Nanang. Patiek a makaabroadak a dagus, ta addan kuarta nga aramatek. Ay, talaga a desididokan nga agabroad, anakko? Wen, Nanang. Isu a dakayo pay la ti makaammo iti anakko a. Uray ta dakkelen, mabalinkon a panawan. Ala ket, sapay la koma ngarud, ta napintasto ti agbalin a gasatmo iti ballasiwta, anakko. Ay, wen ngarud, Nanang. Para iti anakko ti yaadayok. Kayatko nga isaganaan iti napintas a masakbayan. Kayatko nga ipakita ken ni Fred a kabaelak nga isakad ti panagbiagtayo iti anakko, nga uray saan a mangted iti tulong wenno suporta. Umayak man, anakko. Oh, nasayaat ta addakayo, Tatang. Apay, ay? Pakawanendak koma. Diak nagayatan daytoy. Ngem napekeak. Fake recruiter ti nang-recruit kaniak. Napekeak, Tatang. Ania? Ket kasano ngarud daytan? Awanen. Intarayannakamin ti recruiter. Adukami a naloko. Eva. Intaraynan ti kuarta. Isu a pakawanendak koma. Diak nagayatan daydiay a napasamak. Ay. Unayen. Ket ania ngarud ngay? Uray ungtanka wenno sidirenka, nalpasen a napikika. Ket kasano ngaruden, anakko? Ania ti planom itan? Unay met la ketdin aya ti gasgasat ti anakta. Apay ngay? Agmamalas metten. Ay, ay, ay. Saan. Dimo sawen ti kasta, Dolfo. Saan nga agmamalas diay anakta. Ania kansa? Nalabit. Saan pay a panawen tapno umadayo ni Eva. Isu a pangngaasim kadi a. Ta dimo koma met sasawen ti kasta ken ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva, naawatam? Ay, pasensiakan iti imbagak. Ngem kaasi met. Kasano ngatan ngay? Pagtrabahuanna manen ngay? Dindin, anak. Agsardengka pay la nga ageskuela, ta agurnongta pay, wen? Ha? Saankan a kabaelan a pagadalen iti kolehio. Agpatinggaka pay laeng iti high school. Ta no makaurnongakto, ituloymonto ti ageskuela. Ha? Sige a, Nanang. No dayta ti kunayo, agsardengak pay la ngarud. No kayatmo a makaadal ta anakmo, Eva, tilmonem ti pride-mo. Ha? Denggennak koma met, anakko. Daytoyen ti tiempo a yaasidegmo ken ni Fred. Ta isu laeng ti ammok a makatulong kenka. Ha? Asino a Fred, Lola? Nanang, aniakay kadi? Ibagamon ti agpayso ken ni Dindin. Ta addan nakemna, anakko. Kasapulam ni Fred ita. Isu nga ibagamon ti agpayso. Pangngaasim koma, Eva, anakko. Bueno, gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti pakasaritaan a napauluan ti Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Agyamankami.